Nari partage ha windji, nari partage. Naritsambaze, naritsambaze, naritsambaze. Naritsambaze kwezi. Nari partage, nari partage. Naritsambaze ndro mpango. Henye. Nari partage. Namtsambaze mpango wa leo, namtsambaze. Henye, henye. Dakika 47 lera za hunu la Farantsani, djapvo ko nde ya zandjia harumwa ye saa 4. Djapvo ko ye saa 5 itia dakika 48 iho Beit Salam. Wakantsi bila shaka hama nde anda ne kawaida ngwaridungao, ngwarishiliao sawa no Wakomori walio zaidi ya 558 wanidungao ze lera nda zinu wizo, owanyisa wadungao wo mpango harumwa o mpango wahatru wa leo inu. Msa mwaswili zaidi ya wandru 2500 apvasa inu ndo mwaendjeza, ndo mdungao harumwa o wandru ikao ndo waanyisa wo mpango wahatru unu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rimwambia na ukana harumwa ye makati ya mwiso yanu ngaronao Wakomori ngwadjihafilisao riono ye procureur de la République ha daraja wahe lesiwa la Ndzuwani hafanya point de presse daye na owatrangazadji ili uwenesa enamna eshe itrendwa sha kifudjari ikao ndo shadjirisiwa harumwa lesiwa la Ndzuwani. Ikao mdzima mengoni mwe ma opérateur matadjiri wahuyu wahe ntsi yahatru ye mdrumshe wahe haraliwa ye jukumu naye ngwambo ukana ye criminalité nambao ze assassinat ne criminalité ne anda inu ambao ukana, yani, maesha ya terreur yandjia harumwa ye ntsi yahatru. Tsishe procureur hamba ukana zaidi ya wandru 26 ngwao mihononi mwe gendarmerie ya twaifa, baadhwi ya 20 ngwao en garde à vue. Sha hunu, haina mndru ngutsohamba yaukana ye ntsi yahatru ye criminalité ihe ya daraja ya juu. Haina mndru ngutsohamba ukana ye ntsi yahatru wo ufudjari uhisa urenge. Owakomori ngwambao yaukana wahisa wandjia harara. Hunu ye mahakama wafanya ye hypocrisie yahao. Sha hunu kwadjadjuzisa esha provoqué ye criminalité harumwa ye ntsi yahatru hindri. Za bari ndrini harumwa ye makati ya mwiso yanu. Le suala hanu kwatsushindo djuzisa. Za bari ndrini harumwa le makati ya mwiso yanu, o ufudjari, ye criminalité, o mtolano roho hasibabu mba ndrwa hula, urenge daraja juu harumwa ye ntsi yahatru. Qui est le premier responsable ? Qui est le premier responsable ? Qui est le premier ennemi, le premier criminel wahe ntsi yahatru? Mkinishiha yaukana ele suala ilo ngilo na ye mahakama. Haurambe, le jawabu ngilo na ye mahakama. Hauka leo, mahakama kamna udjo ureleza yaukana mndru yatuhumlwa ha faux et usage de faux et détournement des fonds publics, yoyo wambwa délit public. Ça, c'est un délit. Mndru hama nduwo, yatsura uro muhono harumwa ye caisse d'État. Yatsura uro muhono harumwa ye caisse de l'État. Yarenga 2 milliards et 2 milliards. Yenda zahe, c'est le premier ennemi. C'est le premier criminel. C'est le premier criminel de l'État. Yapvo, wo nde yakao provoqué e madhwamana wa daula warawe mihono harumwa ze caisse de l'État, wahangisa ze caisse de l'État, warenga ze mali za daula, 2 milliards et 2 milliards, ikao yi provoqué la pauvreté, ikao yi provoqué la famine, ikao yi provoqué chômage, ikao yi provoqué yaukana kapvatsi msomo, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi hazi, kapvatsi maendeleo. Ndzaya nde zilo pvo ntsi juu, yapvo ye madhwamana walio harumwa ze mamlaka zahe yontsi, walo djumwa unyanganya ze mali za daula, watsina impunité itsoko yontsi. Yapvo leo raiya pvahe, yaona dhwamana wa daula, yaro muhono harumwa ye caisse de l'État. Leo inu dhwamana, raiya, yaona dhwamana wa daula, yaro muhono harumwa caisse de l'État, yarenga 2 milliards et 2 milliards. Yenda zahe, yatsurudwa mba ndrongo ne mahakama. Yatsu, utsona mba hata mba inquiétude itsoko yontsi. Utso uria. Utso uria mba ndrongo itsoko yontsi. Sha ndo kinyume. Nguremwa, ngunikwa daraja. Ndo kinyume, ngunikwa promotion. Ndo kinyume, tsiwono juzi, Ali Karani. Wo hahibi zaidi ya 89 millions. Bahi, hatolwa harumwa dhwamana zahe, badala ya uparwa ne hakimu, yende prison, yende uzisiwa eze 80 millions za mapesa hazirenga. Sha haka ufanya passation de service. Hende hanikwa mdai. Hanikiwa mdai pvo yahiba ze mali. Afwan. Hanikwa mdai pvo yahiba ze mali za daula. Tsiwono Houmed Msaidié ahibi ze mali za daula, des milliards. Haparwa ne mahakama. Sha hadharau ye mahakama. Usufa Mohamed Belou. Idarousse Hamadi. Chatur Mohamed El Badawi. Ehe, namreleze. Namreleze nyi mahakama. Ye hypocrisie leo. Nyi mahakama mlo nayo. Ye hypocrisie nyi mahakama mlo nayo, nyi majuge. Eshi djoka uziya, ike pvahe raiya. Mwana mkomori, utsona maesha, utso préparwa maesha ni daula. Utsona msomo, utsona unono, utsona hazi, utsona mndru mbiriliyo, utsona mndru amba kana na mwende mwalime, baishe mndru hende halimi. She mavuna ngahibwao, halafu wola uhibo, hende hafungwe mwinyi, kapvatsi mahakama, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi hazi, waka ubidi wake ma exemplaire, wo ndo wadhulumu wole twaifa. Epvao, emaraiya wadjo renga mafahindri. Emaraiya pvao, ye raiya, utsodjo uhiba harumwa caisse d'État. Utsodjo uro mhono, harumwa ye caisse ya daula yarenga, ewo ngudjo fanya. Yapvo ye victime, ndo la bahazazi, ye victime, nde raiya, uhundrwa mba indru hali, ye jirani utsohula, ye jirani ahe ulo pvala hena usiku isho vushela itungu, vushela mtuzi, pvahe yatsoshindo hundra hata mkatra dipe hala, yapvo ye victime nde jirani. Ehe. Eizo aziprovoke ndo. Yeze mali za daula, zahibwa, ne madhwamana wa daula, zadjoka zitowa o ushomera, zadjoka zitowa ze ndzaya, zadjoka zitowa zinekezo unono, zadjoka ziwaha majumba ya likoli za mihono ya hazi. Nge izo nyi tsi ndo mwa provoquer, nyi tsi ndo mwa créer ye criminalité inu. Nyi tsi ndo mwa créer ye criminalité inu. Nge leo nyi mahakama mrambiya ukana mzingara 26 personnes. Oui, c'est bien beau. E service yahanyu ifanya hazi. E gendarmerie ifanya hazi. 26 personnes wa impliqué ha harimwa ye affaire ya utowa roho, ikao wao wandjia dahoni, wakawenda wahibe. Wao wakandza wahibe. Kwadja roho dhuma ina ndo uwe mndru. Yo tsi prémédité, wadhumainia wende wahibe mba hindru wale, wahibe mapesa, wahibe dhahabu, wende wahundre mba hindru wale. Yende itourne nayi, ha bahati mbi. Itourne nayi. E mwanamshe watru waulawa. Hatole roho. Itourne nayi. Ehe. E bandi ya Paris wandru 26 wao wa impliqué ha. Crime, c'est crime. Crime contre l'humanité, crime de guerre, crime d'assassinat et crime de biens publics. E maraya, e madhwamana wa daula wafanya crime de biens publics. Ngwao impliqué, ngamwadjuwao, nganyina ze dossiers zahao. Pourquoi mtsu arrêter wandru wao? Pourquoi mtsu punir wandru wao? Nyinyi mahakimu mlo yapvo, kamtsi, nyi tsi nde maadui wa handani wahe ntsi. Leo inu Zabari Msaidie yalo ndziani. Or que c'est un criminel d'État. C'est un criminel pour des détournements de fonds publics et des délits publics. Pourquoi Chatur? Pourquoi Idarousse Hamadi? Pourquoi Kamali Souef? Djae wa Hamada Chanfi? Belou? Owandru wao pia, wao ma criminels. Wao nde maadui wahe yontsi, wao eza djiri, ezidjiriyo harumwa entsi yahatru, wo ndo ma premiers coupables. Wo nde ma premiers coupables. Wo nde ma initiateurs wahe criminalité, haukana haina mndru, haina zitrendwa zadjiri, haina mndru yaulwawa, wo hauwa, haulwawa ni mwidzi, yakandze dahibe mba hindru yale, yapariswa ne mwinyi, baha yaka obligé. Ngamuhuo tsi ndani fitini. Nganimuhuo baba Lasani wono. Enge pvala mdzadze hatru, e mwanamshe hatru. O wakaundjo ndani hahe wende wahibe. Kadjaka yawaona. Hau kwadjahisa ukana waoneha, watsodjoka wahibishwa kahandza, waroho wende zao. She mana kwa ucommettre l'irréparable, ndapvo ukana, wakahenda wahibe, en question de peur, waoneha. Yapvo leo, ema premiers coupables, ema responsables, ema premiers criminels wahe ntsi yahatru, ndanyi madhwamana wa daula, mwahiba ze mali zahe daula, mwavidé ze caisses de l'État, mwatsongeza leo inu, o Wakomori wadjilao, na apvo raha kadjaziya, yapvo raha bo Wakomori. Namke makini, tsiono lo hypocrisie wahe mairie wa Mtsamdu, harenga décret, harumwa question ya insécurité, yaani, période d'insécurité, yapvo ze mashuhuli, ye matari na dwandisa 17 heures, yo ziya 20 heures, isho tsi ndo shidjoka uziya ye criminalité. Raili mwedjarenga, ye madhwamana wa daula, wedzi wahe ntsi. Ro wapvira, ro waliyo, ro walo hule. Mwawapunisse, waka ma exemplaires, mwasaisisse ze mali warenga. Mwasaisisse ze mali warenga. Izo, kapvwana uparo djolawa. Kapvwana uparo djolawa problème harumwa entsi. Haukana nge ze milliards. Eze milliards izo, zidjoka zibuwa mashirika, zidjoka zibuwa ziwanda za usomesa hazi, zidjoka zibuwa entreprise za ufanya hazi, zidjoka zibuwa likoli. Yapvo, ema jeunes wao, waheyao, nyi mwambao ma délinquants, sha nyi nde mwa créer ye likoli ya délinquance. Nyi nde mwa créer ye likoli ya criminalité, hauka nyi nde mwarenga ze mali za daula, mwadiwaza ye maudu yaho wana wahe yontsi. Inde mana ikao, hypocrisie yahanyu nyi ma juges yahe mahakama, vous êtes le premier coupable et responsable. Hauka ngamdjuwao ye maadui, ngamdjuwao ye ma criminels wahe yontsi. Ikao ngamdjuwa soma pvanu mdzima ha mdzima. Muwadjuwe. Amweshelezi zoni. Wao nde ma coupables. Wao ndo waka ajali. Wao ndo waka ajali. E mwanamshe hatru yaulwawa juzi Mtsamdu. Wao ndo waka ajali. Mze wahatru Jovien yaroha unu udja Komori juzi yaulwawa. Wao ndo waka ajali. E mwananyasi yaulwawa Ndzauze, yapvulwe ntsingo. Wao ndo walo ajali ya ezi assassinats zilo Komori, hauka wao ndo wa créer e situation compliquée. Karidja paro ona zinu. Karidja paro ona zinu. Nyinyi nde mwa installer. Nyinyi nde mwa installer e situation de terreur, politique de terreur, harumwa entsi yahatru inu. Yapvo eka ngapvo maadui, eka ngapvo ma criminels, eka ngapvo wandru waka ulazimu wende wafe prison handani. Ndanyi madhwamana mlo harumwa yezi, mrengao ze mali za daula na udharau wa Komori, mwatsongeza leo inu wa Komori wadjilao dja wana zimfi. Yapvo nyo nde mana ikao, ngamdjo risamihi, nyi wandru ikao ngamriparo ye makati yanu baraka karidjatowa. Ngarisomao bo wa Komori, mdjuwe ma criminels, maadui, ma premiers coupables wahe zidjiriyo, wahe zi assassinats zilo harumwa yentsi yahatru. Ewa handani ngarandisao. Houmed Msaidié, premier responsable et premier coupable, créateur wahe criminalité harumwa yentsi yahatru, haukana wao, wao nde ma criminels économiques, wao nde ma criminels d'État, wao nde ma criminels pour le bien public, watsongeza leo ye criminalité yaheze tueries neze assassinats zaheya harumwa yentsi yahatru ye makati yanu. Houmed Msaidié, criminel économique, criminel de biens publics, harumwa yentsi yahatru ye makati yanu, hapvarenge zaidi ya 567 millions de francs comoriens, harumwa le suala lahe citoyenneté économique. Houmed Msaidié, criminel d'État, criminel de biens publics, criminel économique, harumwa yentsi yahatru, qui mérite de finir sa vie en prison. Hapvarenge zaidi ya 478 millions harumwa le suala lahe Kenneth. Houmed Msaidié, criminel économique, criminel de biens publics, criminel de pays. Hapvarenge zaidi ya 279 769 980 harumwa le suala laho uhuza eze pavillon zahatru. Kamali Souef, criminel économique, criminel des biens publics, criminel et ennemi des Comoriens, hapvarenge zaidi ya 1 milliard 678 957 francs comoriens, harumwa wakati ikao ndo yaka directeur général harumwa la douane ya Moroni. Kamali Souef, criminel économique, criminel des biens publics, criminel, premier ennemi de la population comorienne, qui a provoqué les assassinats harumwa yentsi yahatru ye makati yanu. Hapvarenge zaidi ya 2 milliards 600 millions de francs comoriens o wakati ikao ndo yaka ministre de finances. Said Ali Said Cheikhane, criminel économique, criminel des biens publics, criminel et ennemi de développement comorien. Hapvarenge zaidi ya 15 millions de dollars harumwa le suala lahe Kenneth. Said Ali Said Cheikhane, criminel économique, criminel des biens publics, qui mérite de finir sa vie en prison. Harumwa le suala lahe Câble Soumaré, hapvarenge zaidi ya 3 millions de dollars. Mladjao, harumwa ze fausses factures, criminel d'État, criminel des biens publics, qui mérite de finir sa vie en prison. Hapvarenge zaidi ya 1 milliard 478 987 000 francs comoriens. Djabo ko wadjao, Ali Karani, criminel d'État, criminel des biens publics, qui mérite 35 ans de prison ferme. Hapvarenge zaidi ya 78 millions de francs comoriens ha uhuza e câble, e achat de câble. Wakati ikao ndo yaka directeur yadumizwa juzi. Ridungu ngarendeleao. Criminel économique, criminel des biens publics, criminel de la population comorienne, ennemi économique de Comores. Youssoufa Mohamed hadjikubali yaparwa Belu. Harumwa le suala lahe AND ya hule ze ngo zahao. Hapvarenge zaidi ya 61 millions de francs comoriens. Criminel d'État, criminel des biens publics, premier ennemi qui a créé et provoqué la situation de peur et des assassinats husoni mwe maranya wa Komori. Belu hapvarenge zaidi ya 17 millions harumwa le suala lahe Kenneth la ulekeza ze nyumba za mamiliteri. Waye, waye, criminel d'État, criminel des biens publics, criminel économique, ennemi de la population comorienne. Youssoufa Mohamed hadjikubali yaparwa Belu. Harumwa le suala lahe citoyenneté économique, hapvarenge zaidi ya 89 millions. Wande maadui wahe ntsi yahatru. Wande macriminel wa provoquer ye criminalité harumwa entsi yahatru. Djabo ko wadjao, Docteur Dhoulkamal, ministre des Affaires étrangères, criminel économique, criminel des biens publics, ennemi de la population comorienne, initiateur yahe assassinat iliyo harumwa entsi yahatru makati yanu. Harumwa ye don ya Japon, ranikiwa djalekeze ele jumba lahe e wizara. Hapvarenge zaidi ya 789 000 dollars. Waye, waye, criminel d'État, criminel des biens publics, criminel économique. Dhoulkamal, Harimwa ye projet Habitant, ya Ligue Arabe yatowa mwe projet Habitant. Hapvarenge zaidi ya 400 000 dollars. Wanu nde maadui wahe ntsi yahatru. Djapvo kuwa Abu Ashraf, criminel économique, criminel d'État, ennemi de toute la population comorienne, harimwa ye citoyenneté économique, hapvarenge zaidi ya 2 milliards 679 millions 709 francs comoriens. Zubeiri Wadjau, criminel d'État, criminel économique, premier ennemi, initiateur ya criminalité harimwa ye ntsi yahatru. Harimwa le suala la citoyenneté économique, hapvarenge 500 millions de francs comoriens. Inde mana ikao ridunga rendeleao. Swalihi Djunaidi, directeur wahe Sonelec, criminel d'État, criminel économique, ennemi de notre pays, ennemi de la développement comorien, hapvarenge zaidi ya 1 milliard 800 millions de francs comoriens. Harimwa 2 milliards yanikiwa nda hule ze émetteurs za ho mwenje, yarumia 200 millions. Yapvo ridungu ngaridjao. Ridungu ngaridjao. Siti Kassim Wadjau, criminel d'État, criminel économique, ennemi wahe ntsi yahatru, ya mérité yatimize wo mwiso wahe ze mfiya zahe prison. Hapvarenge harimwa passeport 48, haina ndzima yaka ufa 20 000 euros. Sha Wadjau wakati yaka waziri, zaidi ya 3 millions d'euros, 3 millions de dollars, ikao zisaidilwa ne BAD. Warenge ze mali zinu wende zao. Mohamed Abdou, criminel d'État, criminel économique, bwidzologue, ennemi numéro 1 wahe ntsi yahatru, waho wa Komori. Hapvarenge zaidi ya 250 000 euros yaka ulazimu yende yalekeze e mahakama ya Moroni. Hafanyilwa virement harimwa le suala la citoyenneté économique ni Belou. Mohamed Aboudou, criminel d'État, voleur d'État, ennemi numéro 1, ya mérité ulio waye mndru wa sharia, ya mérité yarumilwa ye peine de mort. Zaidi ya 689 778 dollars yafanyilwa virement ni Belou. Shamou, agent comptable, mzamani ho Comores Telecom, un criminel d'État, un criminel économique, l'ennemi numéro 1 de pays qui mérite yatimizi wo mwiso wahe ze mfiya zahe prison. Hapvarenge zaidi ya 987 millions de francs comoriens. Ridungu ngarendeleao. Mirwadi. Wanu pia wanu ma criminels, wanu nde maadui wahe yontsi. Directeur wahe Onicor, Mirwadi. Un criminel d'État, criminel économique, bwidzologue, un voleur d'État, ennemi de notre pays. Hapvarenge zaidi ya 1 500 000 euros. Yapvo ridungu ngarendao. Ridungu ngarendao. Un criminel d'État, criminel économique, ikao Umara Mgomri, hapvarenge zaidi ya 8 milliards, 8 milliards 789 millions 678 916, 976 francs comoriens. Wanu wandru wa mérité ye maesha yaho yahise prison. Mladjao Wadjau, wakati yaka directeur yo Comores Telecom, un criminel d'État, criminel économique, voleur d'État, ennemi numéro 1 wahe ntsi yahatru. Hapvarenge zaidi ya 6 milliards 859 millions 416 francs comoriens, wakati yaka directeur yo Comores Telecom. Yapvo wa Komori. Shatur Mohamed El Badawi, un criminel d'État, criminel économique, ennemi numéro 1 pour le développement de notre pays, qui mérite de finir sa vie en prison. 13 milliards. Wakati yaka directeur yo Comores, yo hydrocarbures. Umara Mgomri Wadjau, 9 milliards. Wakati yaka directeur yo hydrocarbures. Idarusi Hamadi, 7 milliards. Wakati yaka directeur yo hydrocarbures. Amini Souef, 116 millions, 106 millions d'euros. Leo inu mahakama, Mahakama wandru wao ngamwadjuwao, ngamwaonao, ya ukana wao nde maadui, nganyina ze dossier zahao. Nganyina ze dossier zahao mihononi. Nganyina ze dossier zahao mihononi ho mahakama. O wandru wanu mwapara, ndje mwaishiliye. Wanu tsi ndo wa créer criminalité. Wanu tsi ndo watsongeza wa Komori. Watsindza nao dja wana mbuzi. Ye maesha yaheya. Nyi mahakimu kamtsi ma coupable harumwa suala linu. Leo inu ngamwamba mzinga wandru 26. Na apvo nganyina wandru 10 wamshindani wangamiza yentsi. Nganyina wandru 10 wangamiza yentsi. Mdada Biswaliha, djuka wale paro mbaba Chenko, randzi dayiho Montreuil. Ngaridjo mnika omrongoo yadjitamke harumwa ompango wahatru wa leo inu. Nyi wa Komori nganyina omrongoo, randzi nyi muaidi yezi, hata nyi mtsoyi aidi, ridjamuwe qui est le premier responsable yahe criminalité iliyo harumwa yentsi yahatru, qui mérite de finir sa vie en prison, qui a provoqué le suala lahe criminalité. Mdada Biswaliha, djuka wale paro mbaba Chenko, salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Badruddin. Baraza masi, mdada Biswaliha. Heri, salama ya amani, pvanu ndiyo mtukufu. Tsitamani nirumie le kalima la hypocrisie, yaani unafiki wahe ye mahakama, hau rambe wahe mahakimu wahe ntsi yahatru, unafiki wajau wahe gendarmerie ne maranya, enamna wadjihafilisa, enamna wadjimeta en garde à vue, bahari ngapvo mndru yaulawa Ndzuwani. Eba, ye harumwa wakati wa peur, de terreur na criminalité. Ye premier criminel wahe ntsi yahatru. Eya mérité nde prison. Eya kautso ye sibabu ya criminalité inu. Tsi nde madhwamana wa daula, wahibao ze mali za daula, warumia namna wandzao, wa provoquer e chômage, wa provoquer o mavu msomo, wa provoquer ze ndzaya, wa provoquer, watsongeza mndru yashiliyao ha jirani, ende yatowa jirani roho, hasibabu mkata dhipe. Ebe pvanu, ye premier criminel, ye premier ennemi wahe ntsi yahatru, le premier responsable et coupable wahe zidjiriyo harumwa ye ntsi yahatru makati yanu ndo. Mdada Biswaliha, djuka wale paro mbaba Chenko, ngano mrongoo. Marahaba mendji, mwanama mtukufu Badrudini, ukaya miongoni mwa masuala ikao yo utoka maradji, madziro ikao, e majawabu, yo udjwa ula hule, yo udjwa udjusa utsaho hotsahe majawabu, ukaya kabla ya udjua, ye dhwamana ndo, amfikiri uka ye dhwamana yo ipvira mahala hwindji, ukaya mana Badrudini rikana wanadamu ikao waka urumwa entsi yahatru, ikao ho windji wahao waruda, waka waruda troisième, waka waruda seconde, wasa waruda ndrongoo za sixième, entsi yahatru ika urumwa, enamna waka irumwa he kiasi yahatru. Sha, omuhimu, o widji unu, orwahitswa, ze twabia ndziro ikao ngazifisidishao yentsi, kazidjaka. Esheo sha mwanadamu, mahususuma na Mkomori, akahundre sheo shahahe he kiasi yahe. Apvo ngeye, ridjo wakati ikao ustaarabu pvenu ha mwana wa Badrudini, ze hazi zinu ngazambwao uka ngazinikwao wandru wasoma, ngazinikwao wastaarabu, yidjihundru ka he kinyume, zikaunikiwa mastase, zikaunikiwa mafujari, zikaunikiwa wandru ikao kwadjabaliya ndrongoo eka tsi ubau, haulekeza ze mba zahao, haulekeza unafasiya wahao, wahe maesha yahao ya dahari. Ye mwana Mkomori hadjihundru hatereha nge pvontsi. Hadjihundru harumwa tabu hama mwanadamu ikao hazalwa, mbaba hahe, mdzadze hahe hafu, au mbaba hahe hafu, hadjihundru ngendishe katsina pvo rudia, lazima ndrongoo ndzo ya yenshi, lazima ndrongoo hama nda zindzi. Inde nde ntsi yahatru iliyo ngiyo ndishe yatima. Mara nyango ndishe yatima. Apvo ngapvo mimi, tsikandza nambe uka mwana Badrudini, kare ndo angalia, kari undra ko wandru wa wakumbwa wao pia, wo madhwamana. Sha ituwa ze dhwamana yahangu nawe Badrudini, haukaya si wastaarabu. Ai, quel que soit, au ngasi harumwa ntsi ya kistaarabu. Ngariona ze association kuyu, zilio harumwa entsi ya Farantsa yinu. Zidafiyo ze haki zahe ze ntsi zahao. Zidéposer plainte, haki ustaarabu, harumwa mahakama, pvontsi dju pvanu, reka mahakama ya dunia, reka mahakama ya pvontsi dju pvanu, wadailiyao ze haki zahe ntsi yahao, owandru wadhulumu ze ntsi zahao, wadja wabanda hunu, waula ze nyumba hunu, waishio hunu. Owastaarabu wao wananyasi wanu, si Wakomori ngasi pvanu, wastaarabu wao ngasi pvanu. Yauka leo ridjo shinda rifanye association ya hampeshe, yamba emabwiziano, harumwa entsi inu, haini djo dja harumwa entsi inu, takukasi Wakomori, entsi yahatru ngazulumishihao, ridjo djuwa rifanye association ya shikomori, iridailiye entsi yahatru, ili twabiya hama nda zinu zipvunguze, kazidjadjo shinda rizitowe, sha zidjo shinda zipvunguze, kazitsofanyishiha. Apvo ngapvo mfano ukaya, haina jukumu sontsi piya, yaani yontsi, owindji wahatru, ngasina jukumu iyo, mwana Badrudin, tso wangaliya. Ze plainte za déposéwa pvanu harumwa wananyasi wambao, wambao déposéwa plainte pvanu. Mwananyasi Mrera Biswali. Mwananyasi Mrera Biswali. Ele suala, ngarandzo rike mawadhi harumwa le suala linu. Ye responsable yahe e criminalité yarenga, ani, daraja ya juu harumwa entsi yahatru. Eka leo, raiya Mkomori, utsohundra mba indru yahala, udjuwe maesha yalo madziro, pvwatso msomo, pvwatsiyo hazi, pvwatso likoli ya muhono hazi, pvwatso maesha, yatsowona avenir, yaonao wana hau mabani hahe, wana he maministre, wana he madirecteur, hau yaonao directeur, yaonao mndru yanomewao majumba na makatikati na mtsambazo mapesa. Harumwa muda wa lahadhwa, yadjuwa yaukana wandru wandru wandhulumuo, eba leo hukana, mndru eyatsongeza raiya, yashiliyao ha jirani, yenda pvuwe mwananyashe hitswa, hasibabu mkata dipe. E responsable wa le suala ilo ndo. Eyaka ulazimu yende prison, eyaka ulazimu yende prison, harumwa le suala linu, ndo, ye hypocrisie yahe mahakama yahatru. Enamna wadjafilisa leo, wamba ukana rizingara wandru 17, 26, na yapvo ngwaona ze dossier zahe ema premier ennemi, zahe ma criminel wahe ntsi yahatru, nde ma criminel économique, yakausababisha yazaye situation inu ndo. Mrera Biswali. Mwana Badrudin, izo ndizo mimi nakahandza rishinde relewane ndo, harumwa le suala linu. Haka harumwa sisi, apvo ngamdjo amba mbo senda we au ntsudjuwa, katsudjuwa zile fubani hapa. Sha harumwa wana wa Komori, sontsi piya zilo harumwa entsi inu, harumwa mabwizi wayapvumba yapvo, na criminel wayapvumba yapvo. Si wana wahe ntsi inu ripartageha, haina mndru nge dingoni ya criminel mdzima yapvo, ya adui mdzima yapvo wa hiyo ntsi, ya mndru wa pewu yapvo wa hiyo ntsi. Haina mndru yapvo nge dingoni mwa mndru mdzima, kiparti, kifamille, ngasi dingoni mwapvo. Riduwaze haki ya hiyo ntsi, riduwazayo emaesha yahaho uyaeshiyo, ya ukaya hutolwa hufanya maha 20 ya msomo, ili wende pvaho, ufanye hazi, ulipvwa, udafiwe ntsi yahaho, uheze ntsi yaho dju. Zinu ngwazo kutsuzihundra. Sha urudi ngawe dingoni, kutsi harumwa madai yahe haki yahaho, ngawe dingoni yaho wandru wao, ya ukaya, wandru wao, toujours wautrende djana, wautrende leo, wautrende mauri. Yapvo hoka ntsi dhwamana, apvo ngami dhwamana. Apvo nge yapvo leo, sontsi piya, nge lazima rikubaliane uka ngaritsangawo, harumwa odhwamana wahendesana ye ntsi yahatru, odhwamana wahe ma criminel ya, oka, enge wandru wa ukaridja wakishiliya, rawatrendeza, rawanika makare kao kadjalingana nao, hasibabu nde ze twabiya mbi walo nizo, kwadjadjuka ngwao nde ze daraja zinu. She mana wawaswili yapvo, ndapvo yakaya, riwashishiliya kimabavu, riwashishiliya kimidji, riwashishiliya kiwandru ikao pvatsu, ridjihundru uka ngasi nkanu, ngasi mbaha, apvo ngapvo eka ngami dingoni mwa Ali Msaidie, ngamdjenda na mme ndrongo fulani, eka ngami dingoni mwa Mamadu, ngamdjenda na mme ndrongo fulani, eka ngami dingoni mwa Belu, ngamdjenda na mme ndrongo fulani, tsiransi idini yahangu Mwenyezi Mungu ya ntira yo fubani hangu, tsiransi ye sheo shahangu Mwenyezi Mungu yanika, tsiransi ye maha 30 ya ilmu naifanya, tsende ngami dingoni mwa mndru yaredjei troisième, uhuniye ntsi, au pvoka ngena msomo, ya tula hazini, ili yangaliye ntsi, hende nge uhini, ngami dingoni hahe, ngami djumwamba kwezi, kwezi, kwezi. Apvo nge, yo nde mana wandru wanu warenga mvuma na Badrudini, apvo karina mdjomla wokaya, ntsi dhwamana, ye mdjomba ulo dahoni, ye mwanamme ulo dahoni, ye mbaba ulo dahoni, ye mdzadze ulo dahoni, mwana Badrudini, ondro piya ngwao madhwamana yaho ulezi ulo dahoni ula. Apvo nge takuka sisi pvatsu. Si wa Komori sontsi pia, ngasi odungani mwa mafudjari, ngariwanikao mvuyu, ili warende ntsi yatru nayi, apvo ngasi madhwamana, uka wandru wanu, wahimi, waoneze nvu zahao, ndrondro, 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 he namna ikao riwashangiria, si wana wa Komori, radjoka leo ngasina ilmu ya ushinda ridafiu ye ntsi sha wandru pia, riwashangiria karitsu pvaha pvase, ramze belu ye djadja, na mpare mze Msaidie, na mpare fudjari, na Izo ndizo randzo rambe, mrara biswali, mrara biswali, izo ndizo randzo rambe. Eshi djoka uziya, raiya Mkomori, hau mwana Mkomori, yatsishilo ha jirani, yende yapvo mwananyashe hitswa, hasibabu mkata dipi, na hunu, shila shadjo mziya ike kashilo ha jirani, shila shadjo kautsongeza, ika pvala ze mali za daula zahibwa, zika ziwaho ha likoli ya mhono wa hazi, watswandza nde likoli ya usoma, hau zika zifanyilwa entreprise, hende hafanya hazi, hau zirengwa zifanyilwa baishe mabandza ya utsabuha, hau ani, eze mali izo ziliwa ni wandru. Ele oshidjoka uziya, eraiya Mkomori, emaraiya wa Komori, watsidjile dja wana zimfi, hasibabu hundra mba hindru yale, wale hindri. Eleo, emahakama yahatru, yeshaka walazimu, ndo uka warenge ema victime, ema innocent, wambe ngwa, hauka pvanu, ema criminel, wamba uka ni ma criminel, wa wandru, wao ngwao ma victime, he siasa ya udhalilifu, wao ngwao ma victime, he emabwidzi wa daula, wahibao harumwa ze caisse d'État, wadhulumuo, wanu inde conséquence, inde conséquence yahe création no widzi wa Msaidie, inde conséquence yaho widzi wa Shatiru, inde conséquence yaho widzi wa Belu, inde conséquence yaho widzi wa Amini Swefu na Kamali Swefu. Ani, shinu tsi nde sha créer shinu. Eba shidjoka uziya, ike mndru kashilo ha jirani, no mndru ya huishe roha hindri. Mrara biswali. Eshidjo ziya mwana wa Badrudini, lazimu rambao, ke lazimu ukubali uka, dami, dawe, fulani, nge dhwamana. Ritsahe ze ndrongoo zinu ziziye. Hauka ikati ndena mna ze ndrongoo zinu kazina uziya. Haukaya, pvanu shiziyo ndrongoo hama ndizo mahakama. Karitsina mahakama mwana wa Badrudini harumwa entsi. Hai, ngotsodoamba karitsina mahakama. Ngotsodoamba karitsina mahakama, no tsa wala wazingara. E procureur ngwalo amba wazingara wandru 23. Bo Badrudi. Wandru 23 kutsonoka ondo kwa wa mpoto. Yeli tsodjo kana mndru mdzima yaro akitswa ke kazingara, yatsenda yahangwe wandru 23, ye wandru warendo. Yeli tsodjo kana na wandru wayili, waka ma permanent harumwa gendarmerie ya Msamdu, wa ba pale, ha? Harumwa gendarmerie ya Msamdu, ha? Iyo wadjuwa uka ba pale holilwa pvanu wandru waka pvanda wanu, kwadja warete. Watsodjenda wapvelele wandru wakazungula harumwa mra wa Shitsangani, ha? Wa msheshele wa urondoka, wandru 23 ndo wandja kudahoni ho, wa mdzadze hatru, yakaya wandru wao kawatenga ho mrani ho kwadjadjuwa ka wandru 23, yo wandru hindri wadjoka mdzadao. Mrara biswali. Mrara biswali. Baba nu, o wandru wandru na sababu mkata dipe. Kwatsudjuwe mahala o wedzi wa daula wanu waliyo, kwatsudjuwe mahala wandru washe hawo waenshiyo, kwatsudjuwe mahala ze mali za daula zihibwao ziliyo, e kwatsunda iho wadjo uparisa ze mali za daula, kwatsunda iho wadjo uparisa wadhulumuo, sha mndru mtsondjia dahoni, hauwe djami djawe, na yapvo madhwamana wa daula, wandru washe hawo nawo ngwadjuwe mahala waenshiyo. Eba ni mana ye sirikali, watsorenga laiti, ndapvo kara kapvatsi mdzima ndawo, kapvatsi mkaribu nawo, raha ya pariswa na ajali hama nda inu. Mrara biswali. Na shiri sha mwana Badrudini, ndapvo kontsuona namna ikao emabudzi wanu, kwadjadjo shinda ushiliya o upande wahe nyumba ya Belu, au upande wahe nyumba ya Msaidie, au upande wahe nyumba ya Djama Dasha. Hata emadhwamana wo wontsi pia, ha? Mshupa mnu kwakwa kwadjadjo shinda ushaze mpando yizo. Mshupa mnu kwakwa kwadjadjo shinda uvundze magoba, hama nde heli wavundze magoba ya heze ndentsi. Wende watsaha ze mali zinu. Ani ntsuona. Pourquoi zinu kwa zipvira we namna yi? Sha izo na kandza nambe mwana Badrudini, ba izo nde zirundrao, kwa watiti ndo wakoza wandru mwa ferinu. Mimi, tsidjo handza ho nde makalima ya mwiso wa mpango wa tunule wo. Mimi niwambiye, ridjirongoze si maraya wa Komori lo harimwa entsi inu. Hauka ni wakati yapvo ngo zambo ka ngodjo nyumba ya Belu, ya lo niro ntsi dju pvanu. Ngodjo nyumba ya fulani. Apvo wasaba he ngudjuo, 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 ngudjuo. Karidjuao kaya harumwa ntsi hama nda yinu, o wana wa Komori rilo pvanu madjana hazihwi hazihwi, radjofanya association ya Komori, Basi ni plainte ira déposé harumwa omdji wa Paris unu harumwa ntsi ya Farantsa inu, uhusu ye haki yaho wa Komori, rizulumiwao, raziwa harumwa yawo, harumwa daula ya kifudjari, harumwa sirikali ya hatru. Wadjo wezihaza mali zo hunu, wadjo ulazimu mali zo hunu, quand même, ridjo ziya ze ndrongoo izo. Ukaya wandru wakwadja zo wasuli harumwa ntsi, ze mali za wali harumwa ze ntsi zinu, zidjo redjewa wa Komori, sha rinaza ngasi harumwa msadjala wa na association wa titi ka ukwatsi na hata mba faida, tsoka unontsi ya kwe mdjingari ya angalio, ni Mwenyezi Mungu angalio, tari djitsi harumwa na association kao, kwatsi na maana, riduwaza yentsi, na apvo tsi nde rishemezao, sha pvanu, bo mngu ahipvendzo walo Komori, pvanu ngwashemezo hawangu, uka pvanu wo kwatsu djo kao sikushe, sha tsi nde riwona ukaya, ngwakozao. Apvo ngapvo mimi mwana wa Badrudini, nge lazimu rirenge ze dhwamana zizo ntsi pia, ukaya, pvatsu ngasina mtsango mnene, waheze ndrongoo zi, hauka, ngono mwana wa Badrudini. Hautimize mirongozi yangu. Samahani. Wangabi wamanga wangabi wawasili harumwa entsi yahatru. Wakahenda wadjaze ze kesi za sirikali. E sirikali pvao wadjo warapve mapesa yao, watreye harumwa ze kofuru zahao. Ehe, ye wamba mwananyu wo kana rizieri tsende ngudjo kubali, ngudjo amba no tsikaza mdjomba wangu siku. Tsikazo siku nge lazimu nende nafanye. Ngono, andazo ntsu urongoa ba mi ngamandzo ndje nende Komori. Ngono. Ah, rono Ali Abdallah ambassadeur. Rono Ali Abdallah ambassadeur hatromwao. Ah, sha yo nde mana yenda yumo pvahe ola mwidzi mshila mpado, ola yesimu ya kazwa ye dirisha la baruani. Hasibabu nde mbere, ndo udzi ya ufanya waheze rido ne mbere. Subhanallah. Yakahumna mfuwa, yakahumna mfuwa, mchafu ya mdende lushi tsohindru, harimwa ze media. Hatsidjuwa pvahe ukaya, ye simu yahahe irende hadirisho ha baruani, nge ne simu yahe yapvo. Subhanallah. Nguparwa rido, nguparwa le, hauka ze Dubai wo ndo mahala ikao widzi ule ufanyisha tsodo amba widzi wa madjamvi, na kumbe pvala mengoni mwa wandru ikao ngwasotoze mpado Komori. Subhanallah. Ye relezi trenda zidziro. Subhanallah. Apvo nge apvo, mimi mwana wa Badrudini, yo nde heli nelewa uka sontsi pia ngasi madhwamana, haukaya ze mali ritsangao, si wandru lo hunu riwonao ndro ustaarabu, riwonao ntsi yeka endesiwa, ze mali ritsangao harumwa entsi yahatru, wizo, zirende ha ndo shoronde, shitsindzao watiti wa Komori, zirende ha ndo mnofu wahe maesha yaho emarenda nayi, warenge ezi yahatru ha nvuu, hauka, tsi nde riwalipvao ze billet, tsi nde riwarenda zo amba na mwarente tululu ya, pvangwa djo hudja, marahaba mendji. Marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji mdada Biswali. Marahaba mendji mdada Biswali, adjikubali uparo mbaba tsenko ngaridjo renga omrongoo ri upvehera ndzida iho Komori harumwa ndzia za internet, mwananyasi ikao ngo masiwani makati yanu, hatsaha renge omrongoo, ngaridjo mnika wo mrongoo. Mwananyasi uripara randzi dayo, Assalamu alaikum. Kum salam. Uripara randzi dayo Moroni, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi ndasi na ndo pvi kwezi? Papa Yasini kwezi. Papa Yasini ngawano mrongoo, ye sibabu yahe criminalité yahe yapvo ntsi dju hatru makati yanu, ye jukumu ya ndopvi, ye premier coupable ndopvi, ye ya lazimu yafe prison ndopvi, ye yatsongeza, leo inu, owa Komori, wadjipvwao zitswa, hasibabu mkata dipe ndopvi. Ngawano mrongoo. Ninga, imi le suala linu ngamdriho madhwamana wahe daula. Hauka leo, ngwarambia udjimbo hunu, kana ngado harumwa émergence, na kartsona hata ndrongoo. Ah, émergence, tsi dayo, émergence ya widzi, dayo, de politique de plus riche. Yede émergence ilo harumwa entsi. Halafu, washemeza kana shababi un emploi. Idja undriha kana emazababi ngwao mondziani, ngwa traîneo, kapvatsi hazi za ufanya, kapvatsi hazi ndrongoo za urumia harumwa entsi. Halafu, ofujari wendjeza, omavuta mayanguo, hasibabu kale mndru idja wotasi katsunda mandru ya hala, katsunda ma, kasina tamaya. Apvo ifo ye ufujari ngodjo hendjeza. Pvala wakati wa ye, ewa, kapvatsi Komori kapvatsi hazi. Kapvatsi hazi, Komori kapvatsi hazi. Hayi, kutsamba ndrabo mwe suala ilo, eze entreprise 1450 juzi raisi yazamba kazicréelwa en 2011 jusqu'à 2012. Quand même, kapvatsi hazi, kamtsandza mfanye hazi. Ila tsoka hamba, ewa. Akapvatsi sirifo hol ba brochette hu. Sisi rohemba brochette bo Badru, nda 10 heures, karitsona mndru ondziani. Ewa. Ngaribakisha pvanu hata déjà ngasina minuit, apvo déjà le pare la Moroni lisalira hara. Lisalira hara. Hana mndru ngutapele komio. Hana mndru ngutazole komio. Ene mndru ngutapele komio, akao ngasi pvanu kartala uhenda Sigarali kutsona hata ive nyanga sha mwanadamu. Endelea, endelea. Apvo yentsi isa indji ya tereri na uhara. Bado wenye ntsi ndo wazunguliao, nde mamiliteri. E mamiliteri ndo wazunguliao ba, isa kutsona raia azungulia, munda 10 heures kutsona mndru pvondze. Hasibabu ka wandru o mavuta maya wendjeza, e tabu yendjeza, o uhara wendjeza. Rangu siku ila mdru akanga ma coupe de route, kapvatsi mndru oni hondziani masihu. Halafu, e madhwamana wa daula na keradhi, watsi djado rambia ndrabo, wakeradhi wahozwa ni isi basi rilemewa. Ehe, nge pvanu nyinyi mlo Komori, nyinyi mlo Komori mwenshio zinu. Eba, ngamwamba ukana, e mana ye criminalité yarenga daraja juu harumwa entsi yahatru. E mana ye mashababi leo, mndru yakentsiyo hata hafikiri hata haishiya, mwambo pvanu, shinde she itungu, shahe jirani, yadjaanilwa ni Mnyezi Mungu, uhundrwa mba indru hali. Apvo nge jirani pvahe, pvo yakantsi pvala yatsongo ishe mavushe, ngondo daraja. Na endi zonge na mavuta maya, katsudjuwa pvo yatsula pvo mtsana, pvo yatsula pvo tasa, yatsula pvo mtsana, katsushindo djuwa, ya ukana e masihu ngudjo hula, nde ipuseo, ya ukana pvahe yashiliwa ha jirani, yende apve jirani yahe nkomiyo, hasibabu mkatra dhipe, hau yatsona ukana, hasaza mbapvi harumwa she isahani, yadjuwa hula, eba pvanu, ngamwamba ukana, o widzi wa hafula wasababishwa ne madhwamana wa daula. Haina yahenda utsongoro mwono harumwa e kesi ya daula. Yorenga ze mali. Badala ukaende o prison, sha ngurudi tsena hanikwa daraja, shinde shasababisha zinu, ze ndrongoo zinu. Inde zasababisha ze ndrongoo zinu aka yentsi ngena umavuta maha windji. Amusuti no hambie aka yentsi ngena umavuta maha windji. Pvanu pvapvaha baikwa, pvapvaha pvahata ntsohole ile ya Onicor ketsuoneha. Ketsuoneha Komori. Hayi, ye idjone hadje oko directeur Mirwadi, rero wa cargo ya ntsohole yapvo badala ukanike wa Komori, haipveha Bushini nda huzu 1 500 000 euros, harenga toposho nende zahe, ngyapvo nyo Komori wandzo mrende. Kapvatsi mba hindru ilo pvontsi dju pvanu. Apvo leo. Endelea. Idjiri, indo mavuta maya ukana leo, mashababi ngwa kontsi mwa ndziani wafikiri, walole hata mndru hadjundo na fikira mbi. Toti lazimu ye, lazimu isha ifanyishihe. Ngola disi, harumwa yentsi. Madhwamana kwatsuona izo, apvanu ngamwambiyo mbapvi bo Badru, eza tsongeza entsi idjo dégénérer, nde wananyasi walo manga wadje wafanye mashuhuli. Sheka e mashuhuli yanu yahisa, parce que apvaha wandru ngwa midjini wandru ngwalo emaele yahe mashuhuli. Sheka ntsohole iparahaniha, pvanu, eke ntsohole iparahaniha, pvanu eke, eba kutsona ukana, wandru wangu hahunu udja iho. Warenge riziki tsena, haukana mndru djodjo kao la je viens, haka udja fanya mashuhuli, hau hata mna mkoba he mkinisha kanange na 100 euros pvala. Iyo tsi riziki tsena ndo adjitiye, eba apvo mndru kana upvulwa she itswa, hasibabu 100 euros, hasibabu mkatra dhipe, ani, iyo tsi riziki ya sa tsena. Iyo riziki ilo pvontsi dju pvanu ino riziki ilo pvontsi dju pvanu. Aka mimi ngamtsuno mbe madhwamana wa daula, eka leo ngwafanyao, militaire ngwafanyao patrouille, watsiko magarini waotshe, o garini. Nge lazimu, wandehe mindru, wandjiho miraani, wangaliye, watunde. Mwelewa? Sheka leo ma militaire ngwandao, wapesha magari ngwendao pvo ndziani, na magari, apvo, hifadhwi ya hintsi kaitsi. Sheka leo ngwendo he mindru, wendjo miraani. Izo ndrabo, criminalité ndidjo pvunguza. Sha wanu ngwambao yokana widzi windji udjiriyo ngusababishwa na baadhwi ya mamiliteri yokana harumwa e couvre-feu ila, maluka mendji yavundziwa, ngapvo wandru watemwanya ukana juzi, ngapvo mamiliteri warumwa wandru wa sécuriser duka la muhindi, mamiliteri wao wandru wavundze duka la muhindi uwo, wahiba ze mali za wandru wenda zao, iba pvanu répargné hatsena harumwa le suala ilo. Eba, ngesa subuti, tsina uzirenga fungu, ntsu ndja zidjuwa. Sha yeka ye maranya ndo wazifanya, oh, izo ngizo. Sheka ne mamiliteri tsina subuti ndenge fungu, hamba nde, hauriye roho haho, Mngu aipvendza. Mngu aipvendza, hauriye roho haho, babu mana rizambao, ndapvo kasisi ngarezidjuwao, apvo nde mana rizambao. Marahaba mendji mwananyasi, hifadhwi roho haho, ukaze noko kasi nyangu, ba Mngu adjaanlia ngozo mba brochette, tsudja udungwa apvo, Ila mbadeni ya wandru, mbanyama wandru raha watsuilipva, itsidja ikadja laho. Marahaba mendji, mwananyasi pvo waripara, randzi nda iho Moroni. Ngaridjo urudi tsena, ripare mwananyasi mndru wa djina, harumwa ndzia za mantilifoni, randzi ndo iho masiwani, harumwa ye Sud, eka raha kadjitawakalisha ngwamana. Ngaridjo mpara harumwa ndzia za internet. Mwananyasi mkinisha ukana ye réseau kaitsu ndjia ndro. Ye réseau ihundrao iho Sud waka waripara ye makati yanu, yapvo ngaridjo renga omrongoo rinike mwananyasi ikao haripara pvanu ye makati yanu rimnike omrongoo. Allô ? Ayi, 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 ayi. Allô ? Allô ? Allô ? E mwananyasi bese mwana nde arenge telefoni. Ngaridjo tsaha mdzima mengoni mwa mwananyasi ikao. Mwananyasi aripare makati ndanu ayo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwanyaburwa, Al-Ankli, Al-Ankli, Al-Ankli. Una mrongoo Mwanyaburwa. Al-Ankli wana wa Komori, Al-Ankli Badruddin. Mana ritsulagua, rilagua suku nyengi, rilagua la justice, rilagua, et cetera, et cetera. Rilagua avant ya itsumu Badruddin. Mohamed Abdallah Sambi asudja ahukumilwe itsumu tu isudja. Tsoambia Badruddin mba, wami, j'ai un cerveau d'un animal, cerveau ya shinyama. Hayi. Bura, yo tsi Al-Ankli yo. Iyo tsi Al-Ankli, mais shitru lazima ni muelewe. Wana wa Komori, s'il vous plaît, Badruddin, s'il vous plaît. Naam, endelea, Mwanyaburwa. Wasi wa Komori pia, wasi wa Ndzuwani pia. Narikena Al-Ankli, mana mwanadamu ahifa, Mwezi Mungu wa kweli, al-mahaba, al-taqwa, al-iman. Al-iman. Akili ya mwanadamu, nde itsomtriao moroni pvwa jahannam, nde itsomtriao pevoni. Al-Ankli Badruddin. S'il vous plaît, Badruddin, mana, parce que parfois, moi, je te déteste, Badruddin. Je t'aime pas, Badruddin. Parce que tu joues trop avec la justice, patati, patati, patata. S'il vous plaît, Badruddin. Endelea, Al-Ankli. J'ai une expérience que tu, Badruddin, ba, expérience lo nayo. Wewe kusinayo. Endelea, Al-Ankli. Komori. Wewe, Badruddin, expérience kusinayo. Endelea, Al-Ankli. Wa Komori kawasinayo. Endelea, endelea, Mwanyaburwa, endelea. Wanawantsi wa Komori, Al-Ankli, mana à chaque fois où je parle de Al-Ankli, Al-Ankli, c'est Dieu. C'est Dieu, hein. Narangalie makufuru yalio harumwa ntsi yatru Komori, wanawantsi wa Komori, s'il vous plaît, s'il vous plaît, Al-Ankli. Makufuru trini nde yalio, wadjima zangu. Leo tabia trini nde riwonao harina Komori yatru. Leo, s'il vous plaît, leo mutru adjishindrao ahifa, na mutru kasidjishinda, iyo tsi sawa, Al-Ankli, s'il vous plaît. Badruddin, juste 30 secondes, s'il vous plaît, voilà, je te coupe. Endelea, Al-Ankli. Endelea, Costa, Costa. Endelea, endelea. Narangalie mwanadamu fukara ahifa. Naam. Exemple, je donne exemple, Wandzuwani, s'il vous plaît. S'il vous plaît, c'est pour le boulot. Narangalie mtru fukara ahifa mawe kadjishindi, uri mdjima zatru, ba pale, ba pale. Aulawa. Ba pale, afude havi. Ba pale, les docteurs Wandzuwani, je sais pas quoi, je sais pas quoi, afude havi. Leo, wanu wa Mtsamudu, rimono ni lera mwana mtadjiri wa Mtsamudu, vavo, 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 lera afa, wanu wa Mtsamudu pia mana rijomba, wasi Wandzuwani, risikiandza, risare nde pevoni, wala karisara, rafa, zangu, la liberté, ça s'arrache, nisimélange, Badruddin, s'il vous plaît. Endelea, endelea, endelea. Nisimélange zitrongo. Leo narangalie, aujourd'hui, il y a de la guerre en Ukraine et à la Russie. La liberté, ça s'arrache, Wandzuwani, s'il vous plaît. Narangalie, leo, Wanga, s'il vous plaît, nisikamesha. Endelea, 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 Alanki. Wandru wamtiyao shonga mwananyatru unu Mkomori urudi wasi, mwananyatru unu ahibi marke, afanya ile, ile. Tabia tindi kasiona leo, wandru wa Buli wale wakadja wazikofia na imli mdzima, Msaidie, Belu, Belu, et cetera, et cetera. Wadjama zangu ni suzi ya vavo be, na eka mutru kafa, katswenda pevoni, wadjihu, wassalam. Alankli, Alankli kuskupe, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Alankli kuskupe, tsina suala moja. Wawo usirongoa amba, eya provoqué, sibabu ya zintrongo zilio vanu, criminalité ilio vani, usirongoa amba sibabu ntrini. Ritsodjuwa rilaumu o wantru wafanya ntrongo zini, kararongoa amba riwasaidie, au on est d'accord avec eux. Be, na hika mpesa za sirikali zihibwao, zahibwa na Msaidie, zahibwa na Belu, zahibwa na Abu Ashrafi, zahibwa ni Kiki, zahibwa ni Mohamed Abdou, Djae, na wapia. Nidjika mali zizo, zika zisezisewa, zifanya école ingénieur, zifanya école informatique, zifanya zilekeza école de pêche, zibua likoli enseignement général, enseignement technique, zibua ani entreprise. Hali vani majeni wao walio leo warongwa amba madélinquants. Djelika mali zizo wandru wawazihiba, zika zirengwa zikreulwa ntrongo. Zinu zatsoka zihidjiri. Hali vanu ntrongo zihidjiriyo leo, waziprovoke, tsi nde madhwamana wa daula mabwidzwao, Alankli. Una mrongo. Badrudini, s'il vous plaît, lishe nlago, s'il vous plaît, wala usinikupe, s'il vous plaît. Usilaguwa hata na ikawa dja telefoni. Alankli, endelea. Alankli. Narangaliye ipolitiki iliyo nangu mahazizo hata leo. Mana trini, mwana Mkomori, mwana Mndzuwani, mwana wa Shimweli, mwana Mngazidja. Mana, neka usulangu Alankli, wa Komori, masiwa yo mararu, kawaparo djisamba Alankli yo trini. Mana trini, rifao, rikubaliwo, rilishe iKomori yatru, ridje, rife, rioneshe nayi Maore, mana trini, yo mwana Mkomori, mwana Mkomori, Mndzuwani, Mngazidja, mwana Shimwe, mana trini, leo rilio ma esclave Maore, mana trini, madhwamana waritawalia, wadjima zangu rina akili, tabia mbovu, ya mauchafi rina akili wazifanyao. Leo dhwamana Mkomori, la justice, dhwamana Azali Assoumani, mariki wadjiliva ozo. Entreprise, waziwaha Dubai, waziwaha Farantsa, pia tabia zo, mariki wadjiliva ozo. Mariki zini wazipara de havi, wana wa Komori na mtafadhali me, Al-Islam, Al-Aqli, Al-Aqli. Mariki zo zatsowaha lopitali Komori rika makini. Al-Aqli. Al-Aqli. Ay, mwananyasi Al-Aqli, wadji wa salam, mkinisha ukana ele dji lihisa lirengwa, yapvo uliho mwananyasi Al-Aqli, le dji lirengwa, ngaridjo renga mwananyasi tsoyi ikao ngo pvondze. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Baraza masi wa sina sina ndo mkwezi. Alaikum salam wa rahmatullah. Nga sina sina ndo mkwezi. Awela wena baba Makini. Papa Makini Grace. Papa Makini na zida yo Grace, ngawo na mrongo. Mimi, harumwa masuala ya dja leo. Naam. Edhwamana yo yahusu criminalité ngamweriho owandru wa Razida na Mamadu. Endelea. Haukaya wandru wawo watsodja wakati na conférence. Na wandru wepvulwe zitswa. Ze conférence kazitsurunika marunda. Ngwaone mapesa, kwatsudjo nike mabandi wawo. Mamadu, Mamadu. Wale wandru wamsaidiye zitswa. Mamadu, emndru yafungwa, urlona mahaya waza, wo ngo mndru ya jukumu na nge prison. Ah, nge prison. Sha ketsu mziya uka katsina mapesa, uka kana udjo rongoa. Eka habaliliwayo, katsudjo uyarenga. Pvanu utsona Docteur Salami habalilwa ze konti zahe. Sambi katsina mbanongo yarengao. Ngiapvo mndru tsudjo urenga nge mndru adjo rumia mapesa. Ha, sha nga dje ze Mamadu ngizo zindji. Endelea, endelea mwananyasi, endelea. Bon, halafu e daraka ya saya ngamwiriho wandru warirenge indépendance. Haukaya werenge, sha kedjarisahilisha. Idja ngeritao mroni. Iyo ajali mwasi. Okentsi wakahirenga, labda kwadjadjuwa wakati wakahirenga. Okatsa si ngarifao misiruni hunu. Ha? Apvo nde ntsu mwakairenge indépendance. Si wasa ridjuso mhono ka karidja wasamihi. Oka waridhulumu. Waridhulumu wandru warenge indépendance. Warenge amba Asumani Maduka, watowe mapesa mavoshoni. Wende warenge mabandi, waripvule wandru wamsaidiye na, Ngapvo ila na Bouachirafi ze nkonze. Ngapvo ila hypocrisie yahe mahakama. Comment ça se fait que leo, e mahakama ngwadjo amba ukana ne gendarmerie watsanganyiha, leo inu ritsanganya rizingara wandru 24, warandaru, walo ma impliqués, na yapvo ngwadjuwa ukana ngwaona liste ya zaidi ya wandru 408, ngwaona liste ya mawaziri, walo harumwa ezi leo mabwidzi na montant colossal wazihiba, wadjuwao ya ukana wandru wanu wahibi, o wandru wao ngwao yapvo, kwadja wasiha, kwadja wazingara, sha ngwao yapvo ngwa, ani, eshidjuka utsongeza leo raiya, ike pvahe kashiliya, ende yahiba hau yapvo mwananya sha itswa sababu mkata dhipe hindri. Eka wala madhwamana wa sirikali, wakaulazimu waadilishe e maraiya, wakaulazimu waadilishe ze mali za daula, wo ndo wahibiya wale twaifa. Mwananyasi Rezendro. Izo nandzo nambe, wao kwano djudjihukumu. Oka Msaidiye kano djwenda yafunge Djaya Ahmada Shanfi. Oka isho sha medzima. Isho sha medzima. I solution yabakisha ndzima. Ani wandru wanu watso pariswa mwendzi, ani wado pvulwe zitswa. Basi wadjodja wapvili mwao, wadjohelewa. Mi ndo le shawiri nilo nao. Upande wa wandru 20 wanu, amdjoka ila complot. Namnadje? Sha ntsu waminu ka wandru 30, hari watsenda wo wa mndru mdzima. Ha? Mereka tswa bo mwangoni. Ha? Halafu endziya, eni mndru yapvira ndziyani, hatswenda lengwa, bara yapvira ndziyani. Marahaba mendji mwananyasi pvwa djitamka na zida yo Grace. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, monsieur le ministre Badrudine. Nguna utukuze. Ngasina sina ndo vikwezi. Nguna utukuze. Mohamed Atumani. Mohamed Atumani ngwana mrongo. Naam, bari ne sujet la buzi ya yi. Harumwa o mpango watru wa leo inu, qui est le premier coupable harumwa e criminalité, harumwa entsi yatru, hali pvanu nde nda lazima ni ende prison, qui a provoqué criminalité ini, yatsongeza hata leo, wana wa Komori, washiliyao, ha majirani wao, wendru wa mpvuwa mnyawe shitswa, au wa muwa mnyawe, pare wa pare mwa dipe wale. Na hunu, hypocrisie. Il y a pas une hypocrisie mbele za mahakama au za majuji, wadjuwao wamba madhwamana wa daula, walio vavo, nyangu wavira hata na walio leo inu, wadhulumu le twaifa, wahiba zi mali za daula, mali iko amba zitsoka ani, zitosheleza. Zibuwa entreprise, zitowa chômage, zibuwa likoli za technique, zibuwa likoli normale, zibuwa tajeli, centre de loisirs. Wantru wao warenge des milliards et des milliards. Watsongeza leo, pvwa créelwa famine, pvwa créelwa chômage, pvwa créelwa instabilité, anta criminalité irenge nguvu. Basi pvanu, qui est premier responsable, qui a créé e situation de criminalité harumwa entsi yatru inu? Mwanya, una mrongo. Ukomori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Donc, le premier responsable harumwa criminalité ira Ukomori, ni sirikali ya Komori. Na imana na rongoa amba ni sirikali ya Komori, kakila mraiya alio harumwa masiwa ya Komori, u au ntsi mwezi amuri ze sirikali ya Komori. Cela veut dire pvapvo shonge sharia. Katsodjo afanya trongo, na ike sharia kesi mbe lazima shimuhukumu hali ya lazima. Wapvo mtru mwanadamu atsuka amba pva sharia harumwa ntsi, au harumwa kani, au harumwa dago, pvapvo mtru okasubutu urwariye sharia sho. Be wakati wapara amba intsi uyo kaisina sharia. Ya madhwamana walio harumwa intsi, pvaka amba ude makarti wa sharia, wo ndo wafanya criminalité, na ringalezo zaijiri Ngazidja, na ringalezo zaijiri Mwali, na ringalezo zaijiri Mandzuani, na ringalezo zaijiri pia harumwa masiwa, amba wantru wafanya ntrongo zini, yadji madhwamana. Wapvo kapvatsi mndru hanya lazima nikemba, lazima ni ariye wakati tomba, udhwamana wa sharia, waye asifanya udzito. Cela veut dire pvapvo wami be Europe lazima nifanye mana mne tisiri, mana waye kafanya ahukumulwa pvapvo wami tsojua, ya kama lazima niriye mahakama. Ya donc tsi nde yo nde. Ndo kamba wananyangu wa masiwa yo mararu. Wakati kama la Maore, ndipvane nda rayivumulia. Na rihime ritowe zi ankili zatru rizifanye hazi. Ridjidjise mba mana ntrini na maha 47 batameso. Ika umba kwa mwanadamu na ika kaja Maore, na ika kaja Maore. Pvamizilo Ndzuwani na Mwali na Ngazidja na ika mtru katsina mtru Maore pvapvo yo hayani wa maitani. Yo Maore moja moja. Itsongeza mba wasi wantru wakana sheo, wantru wakana uvwa moja, wakana na ujahi. Lo wa Maore wasi riteza sheri, wasi rongoa ha upeo na ha unayi na ha umbwa na ukufuria. Sibabu ridjidingirija harumwa isiwa sha Maore. Na wasi ke lazima ridjidai harumwa masiwa yatru, jwe pare zineema zatru, pare zingema zatru. Leo reka rifikia mimiliari, mimiliari, tsamufanya calcul, wozoze fanya calcul, pao ripara harumwa 180 miliari za shikomori. Sami mbaba, ka lazima ke mbaba, mtru lazima natumbe aje Maore, awa atumbe aje Farantsa, awa atumbe mbasi no zungu hantru ngumwezi. Majuge walio vavo leo, majuge walio vavo leo, maprocureur walio vavo, waonao ntrongo zinu, waonao wedzi wanu, wajuao wedzi wao, watso warenga, au wawapara, pare ravulishia raikamba, pvwa juge ya convoquer ministre, au pvwa juge ya pvwe gendarmerie amba enda msike ministre fulani be wo mwidzi. Yakamba atola hazi namba de décision iyo. Be majuge, wabaezi makio. Wavulisha wantru wanu. Meso, nekapvadja ezi vavo, wao kwatso pinisewa. Harumwa décision ndzito, ndzito, ndzito. Radana uwedzi wa daula wao. Reledze feterena. Nokamba, ordalo nimwambia no wananyangu wa Komori, neka silindi yamba pvwadje yezi, jerenge wantru woyi wa hukumu. Yo trongo itso komba, yo itsoka ndzito, itsoka ndzito, itsoka ndzito swafi. Na imana, lazima nike mntru, lazima ni ahukumu, ka lazima nakana partialité ya mwana, au ya baba, au ya mdjemaza, au ya famille, lazima na hukumu wantru wao. Na wantru wo leo, wo na malakuni hatru, wo ndo wananyatru, wo ndo wababatru, wo ndo wadjemazatru, wo ndo wa, yamba wo ndo washe watru tahali. Wakuda murta dale bari pvwadje mahakama, de lazima nje hukumu wantru wao, izo ntrambo za rahara swafi. Wantru wa lazima wahukumu wantru wao, de wani. Wantru wa lazima wahukumu de wasi maranya wa Komori, de lazima nirike na sharia, ringe sharia, ridjame pvasi hukumu sharia, ya lazima shuhukumu wantru wo de shivi. Marahaba mengi, mwananyangu, daiho, mayuta ukana wakati wisa ubiri, ngaridjo nika mwananyasi mdrongo. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasi dasi na ndo bikezi. Wana Kuresh Deka. Mwananyasi Kuresh Deka, kabla nadja hunu kwa mrongo, ngamdrongesho ba shinu nesheleze owa Komori ya ukana ye mfumbili kabili wafikiyo tarehi 3 yaho mwezi wa juillet kabili, harumwa ela salle yahe meeting, e salle Franklin, 60 rue Franklin, randzi daiho Montreuil, ye métro ligne 9, ngamparwao harimwa monano mhuu, harimwa meeting bundjilio kuu, ikao ngali mparwa ni Shanfiu Mohamed Bun Sharafa, ikao nguparo owa Komori, ye tarehi 3 yaho mwezi wa juillet, iho Montreuil, harimwa ye salle Franklin, randzi daiho Montreuil, ili yende ya jimlise ye maha 3 hwenda maha 4 ya mbwana contre Azali, sha wadjau, yende ya jimlise wadjau, yende ya tekeleze ye faliki ya nyumeni, ne barnamaj ya nyumeni ikao ndo ya itia ndziani, ha fasiri ya ufanya face ne yezi, ye gozi sha nvu holiho ndao ya Rais Colonel Azali Assoumani. Djuwa ukana Shanfiu wa Mohamed Bun Sharaf, wende yakada ina Colonel Azali Assoumani, wafanya coup d'état 99, wahantsi Azali harimwa yezi yakauha leo ulo kinyume naye, yapvo yende udjuo enamna ya ufanya, enamna wafanye ezi djana wairenga, wafanye coup d'état djana warenga, ende udjuo wadjau tsena, enamna pvahe yadjoka ufanya hata yapvinduse, almuradi wa Komori ngwamparwao, ye tarehi 3 yaho mwezi wa juillet, iho Montreuil, harimwa ye 60 rue Franklin, harimwa iho Montreuil, e métro de ligne 9, ikao, e kamsi harimwa e métro, nganya 3 minutes à pied, ya hwenda harimwa ye la mairie. Mwananyasi ngana mrongo. Ewa, kabla ya muho wangu, ngontsani rongowe, nambia wa Komori kamili, Amba Mungu namnusuruni, amhafadhuni. Hasontsi. Mwananya Badru udzisa suala wako amba dhwamana ya zo djurulwa Komori ndini. Wami ntsani hudjibu amba tsi Azali wala tsi le gouvernement ya Azali. Be nde wa Komori kamili walio dhwamana ya ziroho zitolwa Komori. Mana wa Komori ndo wahenso président, wa Komori ndo wakubaliwa ma ministre wakentsi, wa Komori ndo wahenso ma député. Vavo wa Komori wakubali leo wana wao wahulawa. Mana Mkomori haraya, kana yakini amba kavwasi Mkomori katsoulawa tu comme ça, yise kamwe tu hari. Vavo leo wantru kukasi msingize Azali zitongozini au gouvernement ya Azali. Be wasi wa Komori rakubali rubo wananyatru. Au kula mustaarabu, au kula mtru mwendza hikima, aili wantru wamsani rongo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji mwananyasi waripara wadjitamka harumwa mpango wahatru wa leo inu. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, yapvo uliho ye mwananyasi yaisa haripara, ne saa 6 ngendao yatrenanga, si uredjeza ye antenne ho Poitiers, ili rinika tonto wo mrongoo. Ngaridjo pveha antenne ho Poitiers. Naam, fundi Badrudin. Tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam, naam. Tonton, ye mfumoraru tarehi 3 ya, ye mfumbili tarehi 3 ya juillet kabili, iwafikiyo tarehi 3 ya juillet, randzi ndo safkare za mtsana, wa Komori walio harumwa Île-de-France na hunu Ulaya, ngwahudhurishwao iho Montreuil, harumwa ye salle Franklin, 60 rue Franklin, harumwa ye salle ya congrès ya iho, yapvo la mairie, ngwahudhurishwao ni Shanfiu Mohamed bin Sharaf, ili yende yajimlise na uonesa ye faliki ya nyumeni ikao ndo waitrandziani djumwa ze mbwana waziwanao na Colonel Azali Assoumani. Tonton, eka ngawana dakika ndzima ya ufanya matalazuzu harumwa le suala ilo, kabla ya udjo rongoa mrongoo harumwa madari hantsi pvanu. Ewa, mimi ntsamba ndo eka ndrongoo eka ngedjo faidisha wa Komori, woni pvahe, wo pewu eka ngodjirisizwa wo wana wa Komori, au yentsi yahatru, Mwenyezi Mungu ngudjo itra baraka, Mungu adjaaliye, ike yo ndziya idjo ushinda iripve mavuna mema. Hauka izo nde zari hantsi pvanu babu hao, ndapvo entsi yarengwa mateka ne mafudjari wanu, wo Mwenyezi Mungu adjo ripvuriya wo haraka. Yenge apvo eka yeye, hauka izo ndizo rombe uko wana washombe, wakena iswara ndjema na fikira ndjema, za ushinda warauni, oni pvwahe ntsi pvwa yarengwa mateka. Eka pvo hashinda hapara fikira, zo ka ilazimu yadjelesho wa Komori, na ndziya ikao za ushinda ritowe ezi mbinu, wa Komori wadjo vumwa, o wana wadjo ka tranquille, yemba pve yaribakiya ishinde ke iribakiya. Yoyo tsi fikira mbi, ngamwambo ka haina wadjo udjahiliwa, rishinde rike yawe ka Mwenyezi Mungu apvendze, hwandro nda washauriane, zila ndziya za ushinda ritowe ezi mbinu. Relewana bo fundi Badrudin? Relewana, tonton, relewana. Relewana. Wadjau ngapvo ye application yahe radio yahe Daula ya Haki, ikao ye makati yanu, yisa ngiyo harumwa ye Google Play, yapvo haina Mkomori, haina pvahanu ikao ndo mliyo, wandzo ya télécharger ye application yahe radio yahe Daula ya Haki, ngudjo djuwa yende harumwa ye Google Play, yareme radio Daula ya Haki, ya télécharger, hau yareme radio Daula ya Haki, yaidunge en direct haukana, e makati yanu hulawana na ye technologie, ye radio yahe Daula ya Haki, ihisa ngiyo na makazi, ihisa ngiyo na ye statut harumwa ye Google Play. Tonton, harumwa mpango wahatru wa leo inu uhisa ngawana wo mrongoo. Naam. Izo, bana, izo romba Mungu toka Mwenyezi Mungu aripveza khairi. Amin. Enge yapvo haini pvanu wa Komori, hodji mlifurilo romba Mungu, Mungu aripveza khairi, yaritole yezi ya ufudjari inu. Izo ndizo rendo mbiyo nizo pvanu, relewana. Haina djoka na biswara ndjema, au fikira ndjema, rishinde rike pvadzima, raunu wala wanadamu hao wababa hao wana, hao wanashe watru, ikao watulapvilizo bure nezi mbinu. Mwenyezi Mungu awahafadhwi, yashinda adjaaliye, washinde walawe, waingare owa ze famiyi zahao, no wana. Hauka wao wendji wababa wa wana, wa famiyi wakana dhwamana zitswa nshashi, za wangala ze famiyi, no wana no djuhu, wadja warengwa watulapvilizo bure nezi mbinu, na wo wezinda wo wao. Owe dzitsa unda uwa ungo pvadzima, sha shinu idhihaka ikao wakantsi, hau idhihaka wa Komori, relewana, hau udjoni soka wo wandru wa pewu, ne ntsi ya Komori. Enda pvo zo rombe ndo kaya, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ebone linu, ezimbi inu walonilo, la honelo wa Komori. Haula utambulisho wa Komori, Mwenyezi Mungu awaredjezelo, wona ze famiyi zahao, ngwadjele haina upewu ikao, waudjirisize midjini mabavu, surtout ndeze maiti zindji wazeandzisa ye midjini mabavu, ngwawaredjezezo wona ze famiyi zahao, ne urelewana bo fundi Badrudini. Nieleza. Enge apvo izo ndeze hantsi wa Komori pvanu, rilo djuwa tsomba Mungu, Mwenyezi Mungu aripvuriye groupe inu, ho djimlifu wahao. Raoro ze famiyi zahao. Haina mndru ikao ngena mtsango, huswana no dhulumu wa Komori, hau uhangamizo wana wa Komori, na haina mndru yatsa mtsango ripvwahe ze maiti zapvira, Mwenyezi Mungu nawere hama na zila wizo, omalahoni hao. Welewa bo fundi Badrudini. Endelea, tonton. Zila zidjili hau dziro, wala zila nde twama yatru ya karda djiza uka, engo wandru wala wakabala, e mafudjari wangu kwatsu djo do fanya she dhihaka shinu. Kwatsu djo do nda werenga ze mali za wa Komori, werumia, weredjei wedja werenga wo, wana wa Komori, watapilizo bure, werbitse na wanu. Hauka pvanu inu bêtise wefanyao, wona ze famiyi zahao. No malahoni walaya. Hauka pvanu, wo ne malahoni walaya, ngwao upuru, ngwao djimio neza muhunda zinu. Eka wezo rombe ndo kaya. Wo upewu wana hao, hao wana wa midjini hao waridjirisiza harumwa ntsi yahatru. Warenge Komori mateka, he namna inu. Warenge mafundi wa baba wa wana, wakaufa ye Komori. Waritsina upurizo bure, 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 bure. Na wo wedzi ndawo, wona ze famiyi zahao. Wo ndo wedzi. Hai. Hauka wo wadju hano mavuto ma, omalahoni hao, kwadjaka hundra hilo hila, rangwe mahayo wadja ba waparoka, ye ntsi ya Komori rongo mateka ni fudjari, mwidzi, la tsuparo fa ye Komori, wandja harumwa mshaito uwo, ngondo hiba welao naye, inge pvanu haina problème. Zadjiri ye ntsi ya Komori, zinu yazidjirisa Azali Assoumani, wonde djukuma, yene groupe ya wedzi wanu. Sha pvanu Azali ngapvo zindji atsozidjuwa. Tonton, pvanu Azali ngapvo zindji atsozidjuwa, no eni pvanu mtsomtia. Zinu nguzidjuwa kwa ula mwedzi mhuu. Ewa. Ula mndru wa makiri nkuu, ngo yende yambiwe wedzi wanu wado fanya hindru sha utsiku balwa daloka, hapva hamseni mtru yenda sinye décret, yoka uwa bapale, hau uwa feswa, uwa hindri, ha, besho we madjelu ya pa ukani malaba, hauka ende, msede wala mndru wakana akili, hatsodjo uka, haina wakati ya djoka utaharemwa, ha, feswa, au mutru ya kabala, hatsodjo enda mwendo asino ka, wimbo wa hebavu. Sho wanu wanu pia anu makafiri, yanu makatili, wala harumwa malaho mafu, wedzi, ulo wadja wakatsuka ngwa pvadzima nele kufari linu, ngwakingamizo wana wa Komori. Sha ngaliya mndru dja msaidiye. Besho ikabiro mdjini hao, hawe aka hapva matsao owidzi. Hai. Aka ikabiro mdjini hao, atsodjo para kamio la gravio, yatiye yasitiri, wazada wa uzaya, watsingoza ho ndziani, watsodjuwa pvanu wahuziya. Hai. Ye bavu ya hao ho djimlifu. Ngapvo, enge haka mwanadamu Isilamu, hatsodjo renda djile makati, wakenda wauwe mutru, mwe ngudjo, rangu titini, hata helelo yinu. Mwenyezi Mungu ngudjo mlaza pvanu wema. Amin. Hatsodjo ka msikina ba, ye mndru irangwe mahayandja harumwa, o militaire unu haidja ya saidiya ntsi ya Komori, relewana, hatsoka udo ne mastopo hata ya waswila tabaha. Subhanallah. Ati mwinyi afayiye davu, au yafayiye ntsi, tsi mrenda wadhulumiwa, na wana titi. Enda wazoro meyao, e groupe inu ho djimlifu hao, ho la Azali Assoumani nda haina mndru, yalo pvadzima naye, Mwenyezi Mungu ngudjo pvitse kunu fa kunu, na ila namna wa Komori masu yanu, hau ze masu pia rilo djumo tsomba Mungu, Mwenyezi Mungu adjeleze maitondo wa mwanze hantsi ze midji. Ne mabavu, Mwenyezi Mungu awerezo hau hafla alfujari, omalahoni hao no wandru washa hao, ho djimlifu hao, haina mndru ulo pvadzima na Azali Assoumani. Mwenyezi Mungu na wereze maiti za hafla alfujari zina, hau haraka eka ngwapveze na watsokwa, omalahoni hao, werwaze djanaza za minuit zila, hau haraka eka ngwapveze. Waono kawa wazade wazaya, kwadjadjo djibiwa, ziwahundre, shezo ndodoka, zila wazidjirisize midjini mabavu, Mwenyezi Mungu na wale ndjumwa zila. Tonton, ngotsodwa amba Azali, ngaona uhakikifu, ngaona uhakikifu, ukana Azali ngena dzitso, harumwa adui, hwamba mndru wa makri, ezi makri za hindri. Ola mwezi mhuu, ola kufari, kufari. Hai. Ola tsi mndru mkao, bo Badrudi, ula ushindo bwe feyi. Au lisi ya heze maiti Azali Assoumani, rangu ya kuma suzi ngara stilo ya ze hamsi ze ntsi ya Komori. Lila kufari dziro, Ewa. Kasa ila Mwenyezi Mungu aritse kufa kunu, haritola e mafujari weu, wakahangamiza entsi apvaha, baada e mafujari wala watolwa harengeze dhwamana. Nalo ha, Ngorelewa, yele umidzo pe unu. Ngorelewa. Yo tsi ndrongoo lo nyango ende yawe zo rombe ya udoka. Haina mndru wondoka. Ewa, ngwambo pvala Bolero, ngwambo pvala Bolero akana haki, tonton. Zinu ndrongoo ndjema, nguna wapve omalahoni hawo neze famille zahawo, surtout neze maiti zila. Subhanallah. Zaka fula alfujiri zidji. Tonton, tonton, ngwambo pvala Bolero, ngwambo pvala Bolero akana haki, ngwambo kana pvanu, Azali wenda tamwe la merde. Ewa. Wala ndo wandru watsanga mtsango, ewa, usoni mwe Komori yangamiziwa. Yatsina Bolero, yatsina Ikililu na tsidjinda ni wawa pia wala wezi. Ikililu afanya. Tonton. Tonton. Ngwasambi, utsudjuwa ukaye ne mdrumshe wahahe. Sho wandru wala pia wala wezi wala ndo watawala. Ngono tsango mwenzenu watembeya. Ikililu afanya, tonton. Tonton, ye Ikililu. Magali ho hila. Ezo rombe udo kaya. Mwenyezi Mungu wero bwade ndziro zo kakaziziri. Hai. Leo maiti luvu, honi vwa ho wandru wawo. Zila utungu ikao, waonesa Wakomori, au waonesa fundi Sambi, na Abdallah Abdou Hassan, na Wakomori wafungwa bure. Hezi ya wezi wanu. Mwenyezi Mungu ngudjo wera, upe umdziro. Tonton, sha Ikililu, mi ntsu, tonton. Ntsuona mba ndrongo. Haina mwana Mkomori na tsodoka, amina 42 baho wandza ya Rabbil Alamina, tsi hali ya wandru wanu ngardjo wadzia. Sha ntsuona mba ndrongo. Na haina mwana militaire, ikao hakantsi hofa ye Komori. Ye pare bunduki au ye pare zindru izo, na kausize mafujari wanu, yaritoleo. Tonton, tonton, sha ntsuona mba ndrongo Ikililu yafanya, hata utsongo usisindria ka Ikililu. Sha ndapvo amba kafanya ufujari, no Ikililu. Ufujari wanu, tso tsoka, habwandzia, o Wakomori ngwalula wawo. Hauka inde harengwa wezi wanu, wapeo mafujari wanu, ya wata harumwa Komori, wadjamba wananga mizango. Eka ngapvo mndru akabidi rimshukuriye, ikao lazimu rishukuriye Ikililu, tonton, ikao lazimu rishukuriye Ikililu, akana inde akana ezi ya Ikililia, yatsukandza mabaya. Toka pvapvo, yeza hundra Feswani na wana na zitsumhundra amande zo baende ya mwenzi ya inu. Enge hakawa yaonoka, yesi mndru wavazwa nguo, yadjavazwa nguo ila. Haonoka yesi mndru shinda harenge heredjeze owenyi, heredjeze wa Komori, sha kadje djonda bwenzi yo wezi wanu wandjiye, wadja waritina ze maiti nduvu no peu nduvu, hata tsayo watsoma na usutwende shioni, watsoma na usubutulewe, watsodukali djwa obulwa, watso hata tiyo atoro uzawe, yemba mburiche si utso shinda wapare, mwafera wa maiti asubuhi wana watso liba zi factory za ndrabo, za mwenje utso henda, kwatsu subutu. Relewana, awezi yatru imenyeha. Enge awezi orombe wanatru mamilitaire ara wasoma. Haudja wafaisi. Na warengeze bunduki zaho wa Komori. Wakausize mafujari wanu waritolewo. Ndapvo wahunduze radhi wasomo. Ndo wadjo honeso ka kweli wasomo. Sha tsi nde papo papo ya ukawa doringa ze bunduki za Komori wapviri la wezi. Wezi waruvu. Wakwatsuda mafadhila. Kwatsunda shukuru hawa Komori, apvo hena Mkomori ushukuru wanu wa umwize mazazi. Enge apvo zo rombe ndo kaya. Surtout nde ze maiti za hafla zinarangamiziwa wana, ye midji ne mabavu, hawe maiti ndziro ya bapale ila. Mwenyezi Mungu natsodjela haina, pvadzima na Azali na Asumani, Mwenyezi Mungu awereze maiti za hafla fujari zila, ho malahoni, ono anwasha ono wana. Hauharaka eka Mngu apvendza, haina mndru yatsa mtsango. Hangamiza mwana Mkomori. Neye zimbi inu. Hauye utsongizo wandru wanatsi wa pili utso bure bure. Mwenyezi Mungu nawere maiti ndziro mdjumwa zila. Waone utungu wa dunia nu. Ha, ngwarivuriye ro hauharaka eka Mngu apvendze. Surtout nde zimbi inu. Ngwadjeliye ke pvanu apvaha hine zila, zila hine, neze amina wa Komori wazi chao yaro. Ngwari makabuli, itsi hali yawe eka Mngu apvendze. Hau, usholo wa tasira mbo yaka, yeye zimbi inu, ngwaitowa. Harangamize tsena na tsowera ze maiti za hafla fujari zila, ze famiyi zahawo. Haina wadjomba wabaki, wapare ze djanaza za minu zila. Subhanallah. Mngu apvendze, lelo na bo fundi Badru, marahaba mendji. Marahaba mendji tonton, marahaba mendji tonton, pvo wadjiamua wadjitamka harimwa ompango wahatru wa leo inu, mwishiya tonton, mwishiya tonton, kazino kazidjaka nyangu. Yapvo udiho rishiya tonton, riwaswili omwiso waho mpango wahatru, yapvo si udhukuru Abdallah Abdou Hassan yadjikubaliya paro agwa, Rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Docteur Abdou Salami Abdou. Ridjotsaha samaha. Docteur Abdou Salami Abdou, nana wadjau, yapvo Mohamed Ali Soilihi hadjikubaliya paro Mamadou, nudjuse matso wadjau tsangaliyao wandzaya tsuwatsashiya maghfira, Mwenyezi Mungu yawarehemu, yawanike rehema ya kaburini, insha Allahu Taala, ndo ne maislamu wontsi pia. Mwenyezi Mungu adjaanliye ko pvahanu waliyo ngwao harumwa rehema yahe. Madame Ségolène, randzi ndahiho Villeneuve Saint-Georges, ha dzina la Dame de Fer, nana wadjao mwanamshe hatru Fleur de Coeur, ha dzina la Nadjo, randzi ndahiho Marseille. Yapvo Malunga, randzi ndahiho Villiers-sur-Marne, sontsi pia ngaritsanganyiha ori mbushiyani bahati ndjema, ngaridjo onana eka Mwenyezi Mungu harikubalia, usiku wa maudu, harumwa mpango mradjina, na hamba ukana ze nkambwa risa rifunguze mbondzi, ngarendeleao. Nyi wananyasi wa Bangwa Kuni warudunga wa pvanu. Mnungu ya mahame kwezi, Hadji Asmani Mmadi. Afwan. Wadjihundrao Mtsamdu, yo Shitsangani, nana wadjihundrao Mkirashoni, Habomo, Hampanga, wadjihundrao Misiri wadjao. Djapvo kuwa wadjihundrao Mdjihari, warudungao. Fumbuni Ngome, Lyon, Dimadju ya Mahame, Domoni Anjouan. Amnungesha wa shinu bandza tsidhukuru Domoni ya Ndzuani, nitamaniye mwanashe wangu, mwana hangu, Husni Abdallah Ben Masud, raye re mdrumshe. Dimadju ya Itsandraya. Wadjihundrao Senegal. Kove ya Mbadjini kwezi. Mandzambude kwezi. Mavinguni sururu. Ndo wenyi énergie nele dalao. Bangwa Kuni kwezi. Ndzauze. Welcome to Djambwa Kanata International Airport. Randzi ndahiho Kenya. Bahani ya Itsandraya. Senegal. Owalo hiho Ments. Mohoro ya Mbadjini. Bweni ya Washili. Seleani ya Mahame. Drancy. Salimani ya Itsandraya. Tunis. Djwaezi ya Mwali. Ngamnegeshwa bahashinu nibushuriye walo iho harumwa région ya Djando, mahsusu Nkangani na enshi kwezi. Turquie. Drancy. Djoman Lambude kwezi. Amtamaniyo l'ancien maire. Shimedji wangu ancien maire wahe Mbude. Mwandzaza Djumbe. Uroveni ya Mbadjini. Marseille au 15e. Bangwa 900. Comme la ville. Wadjihundrao Goussainville. Wa représenter o Salimani ya Itsandraya. Djapvo kuwa lio Sarcelles. E mwanama Rosalie, udjihundro wakati unu ho masiwani, 5 sur 5. Mkazi ya mabwana kwezi. Bangwa Mafsa, Kowa, Marseille. Marseille ho 13e kwezi. Bobigny. Itsandra mdjini kwezi. Wadjihundrao djidji letru makati yanu. Nice, harumwa Alpes Côte d'Azur. Wadjihundrao Vannes. Villefranche. Villiers-le-Bel, Hadji Asmani Mmadi. Enye ntsi yaki. Mabwidzi wendji wahe ye daula. Ndo wadjihundrao pvanu kwezi. Djumwa Shongo ya Hambu. Vanessa. Bibavu kwezi. Yapvo nyuma milima yambwa nkundu wakaubaya ompa.